poner una imagen que simbolice la relación que tendrías con tu padre, te voy a pedir que te pongas un momento un auricular, los auriculares. Entonces sonaría, quizá, no sé, un lunes al mediodía, un teléfono. ¿No? Descuelgas, es tu padre, y entonces se produce esta escena mágica, que es que dos personas, padre e hijo, tararean una música que podría ser esta, por ejemplo. Pues sí, es verdaderamente muy emocionante. Fíjate, yo soy ya mucho más viejo que mi padre cuando murió, pero me produce una gran emoción. De hecho, me viene muy vívido el recuerdo que trae esto que cuentas, porque cuando yo era muy pequeño, mi padre tenía un abono en el Teatro Vittorio Eugenia de los conciertos de los domingos por la mañana de la Orquesta Santa Cecilia de San Sebastián. Íbamos los dos a los conciertos, desde los 5 años que yo tenía. Y luego el lunes por la mañana, cuando él estaba en la carnicería temprano, o antes de que me llamaba por teléfono, y tarareáramos juntos un pasaje de lo que habíamos oído al día siguiente. Yo tenía muy buen oído. Y es extraordinario. O sea, mi padre, que era un carnicero, tenía una locura por la música. Me la introdujo en vena a mí por un procedimiento como el que estamos ahora diciendo. Yo iba al concierto y aquello, y a la mañana siguiente me llamaba, ¿y te acuerdas? Y tarareamos un poco la música.